Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ur ẓriɣ ara ma iruḥ lḥal ciṭuḥ fell-awen, mais nekkini wellah ar iruḥ ciṭuḥ lḥal fell-i, xaṭer d axeddam. Tura mi d-teqwa lxedma, obligé ad nexdem. Ɣas akka d imɣaren, yeɛni, ncab, mais mazal nettdeggir taswiɛt. Ad nexdem, ad nexdem, axaṭer lxedma-agi, finalement telha. Wellah ar telha lxedma, tettak-d meḥsub akka, acu ara d-iniɣ, tettak-d aṭas n leḥwayeǧ, de toute façon, lxedma. Déjà, asurdi, ad tiliḍ à l'aise, tis snat, ad tmagreḍ lɣaci, ad twaliḍ medden, ad tissineḍ, de plus en plus, tamussni, cbi Rebbi ma tettɣamaḍ deg uxxam, ulac ara tissineḍ. À mon avis, lɛebd yetteffɣen, yettissin. D'ailleurs, Iṛumyen qqaren-ak, il faut voyager pour connaître, bac ad tissineḍ, ilaq ad tvoyajiḍ, ad twaliḍ. Avoyager-agi d acu-t, c'est-à-dire, mačči d ma truḥeḍ kan ar l'Espagne, neɣ ar Marseille, neɣ ar l'Algérie, neɣ ar nekkini, avoyager, truḥeḍ un peu, c'est-à-dire, xas d lxedma, kul yiwen n wansi-t, d avoyager diɣ winna. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim? Acḥal aya ur d-xdimeɣ ara akka ciṭuḥ tavidyut. Meyyzeɣ, yeɛni, sḥesbeɣ akk ciṭuḥ f les condamnés à mort-agi, nekkini, je vais dire la vérité, ad d-iniɣ tidet. Ur tteffreɣ ara, yeɛni, ur ttcekkimeɣ ara, ur kkateɣ ara la brosse, ur ttmeccaḥeɣ ara isebbaḍen n wabaḍ. Ad d-iniɣ kan tidet, ad wen-d-iniɣ a Leqbayel, imeḥbas-agi, ur yelli d l'étranger, d Marikan, d l'ONU ara ten-id-yessufɣen. Ur yelli d le MAK ara wen-ten-id-yessufɣen. Ur yelli, ur ẓriɣ akka amek ara wen-d-sfehmeɣ, d Ṛebbi ara wen-t-id-yessufɣen, neɣ d Muḥemmed, neɣ d Jésus. Imeḥbas-agi ay izemren ad t-id-ssufɣen, ala nekkni s Yiqbayliyen, ala kunwi s Leqbayliyen, ala kunemti, ala kunwi, ala nekkni s Yiqbayliyen, axaṭer aql-aɣ-id, tella une différence entre nekkini i yellan di Fransa, d keččini i yellan di tmurt, d keččini i yellan di Marikan, keččini i yellan, alors que normalement nella akk d yiwen. Lameɛna walaɣ belli tella une grande différence, axaṭer nekkini ahat zemreɣ ad d-iniɣ ayen i yi-iɛeǧben. Keččini di tmurt ur tezmireḍ ad d-tenṭqeḍ, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ. Non, xaṭi. Normalement, akken zemreɣ ad d-neṭqeɣ nekk ara d-neṭqeḍ keččini, d acu? Nekk ad d-neṭqeɣ weḥd-i, keččini di tmurt ad d-neṭqem 100 yid-wen. Ad ken-awin ar lḥebs i 100, awer d-uɣalen. Mačči 100 kan i ilaq ad d-neṭqen. C'est-à-dire, nekkini aql-i di Fransa. Ad d-hedreɣ weḥd-i, parce que j'ai une liberté de parler. Ha? Kunwi dinna, xemt 200 personnes ad d-hedrem ensemble ɣef imeḥbas-agi. Imeḥbas-agi ulac wa ten-id-yessufɣen. Ḥaca kunwi dinna, neɣ nekkni dagi, mi nekkni, akka wen-d-nniɣ. Nekkini weḥd-i, kunwi dinna 400, 500. Ad awin 400 lḥebs, neɣ? Walit amek ara txedmem, amek ara tennejmaɛem, amek ara temsefhamem. Ulac wa wen-t-id-yessufɣen, mačči d Ferḥat ara wen-d-yessufɣen imeḥbas. Mačči d les makistes ara wen-d-yessufɣen imeḥbas, impossible. Mačči d, même ccix lǧameɛ ur wen-d-ssufɣen ara imeḥbas-agi. D kunwi kan s Leqbayel, d nekkni s Leqbayel, d kunemti, d nekkti ara d-issufɣen, nekkti yellan dagi di Fransa, nekkni yellan dagi di Fransa, kunwi, kunemti i yellan dinna di tmurt. Awal nniɣ-awen-t-id. Ara wen-qqareɣ, nekkini zemreɣ ad d-hedreɣ weḥd-i parce que Fransa i lliɣ. Mi kunwi xedmet 200 medden, 40 medden, thedrem-d. 400 medden, tzemrem ad tjemɛem 400 medden ad d-hedren? Tzemrem ad temlilem, ad txedmem un truc secret? Deg wabɛaḍ n wekwan ad d-tfilmim, ad d-thedrem, xas ur tettkanam ara udmawen-nwen, xas les cagoules. L'essentiel, ad yaweḍ le message ar udabu afuḥan azzayri ikundanin, ur ẓriɣ ma yelha wagi d-qqareɣ, mais quand même. Xaṭer newweḍ teswiɛt anda wwin akkenni umi ruḥen lekwaɣeḍ, truḥ-iyi la carte d'identité yiwet tikkelt. Truḥ-iyi la carte d'identité. Seqsaɣ medden anda ilaq ad txedmeḍ déclaration de perte. Asi, ruḥ ar ipulisen, ruḥ ar le commissariat de police, xedmeɣ déclaration de perte, fkan-iyi déclaration de perte. Ruḥ ar la mairie, la déclaration de perte-nni, nniɣ-as amek ad xedmeɣ la carte d'identité truḥ-iyi, yenna-k ilaq l'extrait de naissance. Nniɣ-as ihi tiens, xdem-iyi-d l'extrait de naissance. I la mairie. Yenna-k awi-d la carte d'identité. Nniɣ-as ini ɛeddin n baba-k. Amek ala? Ak qqareɣ la carte d'identité truḥ-iyi, attan la déclaration de perte, qqareɣ awi-d la carte d'identité. Dɣa dayen, tekfa lfilm-iw, neɣ amek? Truḥ-iyi la carte d'identité, dɣa dayen yekfa lfilm-iw, ur yettɛawad ara, ilaq ad k-d-awiɣ la carte d'identité. Ah, mais c'est pas possible, à la mairie. Anda tessawḍem akka? Acu-tt lefhama-agi? D abaxix. Tuɣal la Kabylie d restaurant. Le restaurant-agi, ad s-nsemmi restaurant des Kabyles. Mi tkecmeḍ, acu ara teččeḍ? Ad ččeɣ leɣna s tifrit. Amek? Nniɣ-ak ad ččeɣ leɣna s tifrit, s tifrit. Ya yirbeḥ, yirbeḥ, ya pas, ad k-d-isseww leɣna s tifrit. S tifrit. Ad d-ikcem wayeḍ. Acu ara teččeḍ? Tesɛam tiɣratin? Tiɣratin? Llant, ih. Llant. S wacu ad k-d-nessexleḍ? Efk-iyi-d tiɣratin s lḥemmeẓ. Yirbeḥ. Ad k-d-fkeɣ tiɣratin s lḥemmeẓ. Ikcem-d yiwen nniḍen. Azul. Azul a yemma. Acu ara teččeḍ? Tesɛam ccḍeḥ s llubyan? Yella. Ad k-d-nservi ccḍeḥ s llubyan. Ihu. Aḥeqq Rebbi, swaswa kan tagi. Anwa ccḍeḥ i tebɣiḍ? Ila ccḍeḥ uzagur, ila ccḍeḥ n werfad ifassen, ila ccḍeḥ uhuzzu tuyat, ila ccḍeḥ wigi akk-nni. D acu tebɣiḍ yeɛni? Efk-iyi-d ccḍeḥ uhuzzu tuyat s buzelluf. Ey, agad Rebbi. Arǧu wagi ula ar yekfa. Ččan-t akk. Ccḍeḥ uhuzzu tuyat s buzelluf, ad ččan-t akk. Ad cukkan semmeḥ. Efk-iyi-d ccḍeḥ, un plat bien, ccḍeḥ uhuzzu n wammas s tifrit. Ah, win ala, zik i yekfa, ɣef 10 i yekfa. Acu ara ččeɣ ihi? Ulac akk acu tesɛam i restaurant-agi. Daɣ netta, akken nuɣal. Hennaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Hagi d restaurant kabyle tura. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Aɛeggun izmer-asent akk, aɛeẓẓug izmer-asent akk. Ma d win isellen, d win ittwalin, d win ittmeslayen, aḥeqq Rebbi ar t-iɣaḍ lḥal. Surtout win yesɛan ul. Wala ar d-igzem wul-is. Ah, surtout tin yesɛan tasa, ad tegzem tasa-ines. Xaṭer ur heddreɣ kan i yergazen, heddreɣ ula i tlawin. Ilha ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, ttḥibbiɣ-ken aṭas. Restaurant kabyle, alufan, ad kecmeɣ ɣer daxel ad d-iniɣ, yella seksu s lpuli, yella seksu s uksum n uzger, s tɣeddiwt, s lḥemmeẓ, Ila seksu s lubyan. Ila seksu s ifelfel aqerḥan. Ah, mačči s ccḍeḥ neɣ s leɣna. Ila seksu s rregmat diɣ, ah. Ad ack-it winna. A winna ẓad mi d-tekker ṣṣbeḥ. Ma wayek ruḥ ɣef 12, ɣef 11 ur tettafeḍ ara. Aḍebsi ur tettafeḍ ara. Ččan-t akk. Aya restaurant s rregmat. D asdegdeg. Ah, xedmet-tt, xedmet-tt. Restaurant s rregmat ad twaliḍ. La, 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 la. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Bye bye. Ḥemmleɣ-ken irkelli. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Allez, on y va. Ok.